anao magnamboatra e sy na namoako anareo e regninay koa no nahazo olonaro be tamin'ny kabarena taonao famboara raha avoka anareo guichet fermé izy zegny ndraiky marina za ndraiky manaiky guichet fermé nata boisson lantsy aby tanao zegny atsika tokony amboarina mafana mafanafana raiky fa andro manjiosika la saute sauve ok fa zany manana problème be problème nino efa anao fa tsika koa ny eto Madagasikara kitsika iala Madagasikara zigle anao zegny ke ka olo jiaby tonga natsasany artiste efa anao to artiste eto Madagasikara tsy raha mipayé entre artiste ha afaliana ninaka tana amy teriva za amizay manisy artiste nameno raha tao atsasany artiste anao mahita azy feno fa perta efa anao artiste tsy raha mipayé entre artiste zay mba hita ana zay ana invitation na zay mba tsika za amitsika za io koa mifahity za io zao mbola ndivarotra nonosy za hitanao tsy maintsy amita nonosika